Иштта вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хазачу гӀиллакхашха ду хьуна иза адамийн царна къинхетаме хилар. Къаьсттина шен умматах къахеташ хилар. Дукхаза вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданашкахь воьлхуш хилла шен уммат Деле доьхуш. Шен умматан гечде ахь бохуша, вайна доӀанаш деш хилла вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Дала ала аьлла: «Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин». Баккъала а ша а, эцу Ӏаламан, эцу адаманна, джинна, эцу Ӏаламанна къинхетам беш бен вайтина ма вац хьо. Цундела Делан элча массарна а къинхетам бу иза. Цуьнан тӀаьхьаваьшшина дуьне-эхарт долуш. Абу Зарс дийцина хила долуш долу хьадисангахь, цхьана буьйсанна вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазна дӀахӀоьттира боху. И цхьа аят хьалаьцна, и аят доьшуша, Ӏуьйра хан хиллал цхьа аят доьшуш, сужудехь вилхира вайн элча аьлла цо. Сужуде воьдуш, эцу сужудангахьа иштта воьлхуш, и тӀаккха иштта и аят доьшуша, Деле а, шен уммат доьхуш вара иза. ХӀун ду и аят? ХӀун аят доьшуш, дина цхьана буьйсанна Ӏибадат дина вайн элчано велха а воьлхуш? ХӀун доьхуш вара вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам? ХӀара аят ду иза: «Ин туӀаззибхӀум фа иннахӀум Ӏибадук». Я АллахӀ, ахь царна Ӏазап лахь, хьан лайш бу-кх уьш. «Ва ин тагӀфир лахӀум», ахь царна гечдахь, «фа иннака антал Ӏазизул хьаким», баккъала тоьллаг ву хьо, сийлахь верг ву хьо, хьукумча ву хьо бохуша, Деле хьестадора иза. Цу аятангахьа, мелла а, маьӀнангахьа хӀун ду иза? Гечдаре кхойкхуш, Деле гечдар дехар, шен умматан гечдар доьхуш, иштта вайн элча велхара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхо боху тӀаккха. Абу Зарс боху, хӀай Делан элча, тӀаккха хӀун Ӏуьйранна боху цо. Иштта оцу ламазангахь юха-юха и аят доьшуш, ма чӀогӀа дехи ахь Деле, ерриге а буьйса, оцу цхьана аятах тасавелла велхаш дӀаяхьи-кх. Цхьа хӀума дара ахь доьшуш, хӀун доьхуш вара те? Деле хӀун доьхуш вара хьо? Дерриге а буьйса, Деле хӀун доьхуш вара хьо аьлчи, тӀаккха пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ерриге а буьйса шен умматанна шапаӀат доьхуш вара ша. Шен умматан шапаӀат доьхуш вара ша, шега шен умматан кхана догӀучу къематдийнахь шапаӀат дан бакъо йоьхуш. Деле, шега шапаӀат дайта шен умматан бохуша, и доьхуш вара ша, фа аӀтанихӀа, Дала и шапаӀат дала делира шена, сийсара элира боху цо. И бакъо елира шена къематдийнахь, шена шапаӀат дан Дала бакъо елира шена. Ва хӀия наилатун, ин ша АллахӀ, лиман ла юшрику биллахӀи шайъа. АллахӀан пурбанца Дала сийсара шена бакъо елла долуш долу, шен умматан шапаӀат дан шена елла хила шу бакъо, и шапаӀат, и кхочур долуш ма ду хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀан пурбанца ширках ларвелла Далла дуьхьал мел ваханчуьнга кхочур ма ду иза. Къа даьллехь, гӀалат ваьллехь, ширк тӀехь воцуш, Дела цхьаъ ван тӀехь хьакъ ма ду нисвелла дӀавеана хила волчунна шен шапаӀат кхочур ду элира боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боккха а бу вайн иза, буй. АлхьамдулиллахӀ. Иштта вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хила долуш долу гергарлонаш, я шена дина хила долуш долу диканаш, уьш дицдеш вацара вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшас дуьйцу, Делан элчан дуккха хӀусамнаной бара. Эцин цхьана хӀусамнаной бахьана долуша, ша а ревновать дина ма дац хьуна Хадижатан санна. Оцу Хадижат шена гина яц и Хадижат. Макка дуьйна дӀакхелхина ма яй Хадижат. Шена гина яц иза, шена йовзуш яц иза. Делахь а, оцу Хадижатан санна цкъа а цхьана зудчун ревновать дина вац Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда Делан элчанна дукха хьехайора Хадижат? Делан элча даим хьахош хилла, даимана хьасташ хилла. Эцарна тӀаккха хӀокхо ревность меттахь йолуш хилла хӀокхунна тӀаккха. Делан элчано хийлуьйсу ша сагӀа доккхуьйтучу хенахь, уьстагӀ буй, безам дуй, ша сагӀа доккхуьйтучу хенахь, жижиг дӀадоькъучу хенахь, эцу Хадижатий доттагӀий, подругаш ду-кх сан доттагӀий аьлча, дегара агӀо. Цуьнан доттагӀешна дакъанаш гой, дакъа дахьийтар боху. Хадижатий шен хӀусамнений подружкашна дакъа дахьийтар боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хадижатий, цуьнца бош болу лерам, ларам дӀахедаш бац вайн элчан. Цуьнан, цо шен дина хила долуш долу диканаш, и шен мацах моццул дика накъост хиллера. И дицлуш вац, и дицдеш вац вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, ша дуьххьара цуьнга уггар хьалха ийман хьан делла? Хадижас динера, хьай Делан элча. Хьай Хадижат шен хилларг хӀун ду ца хаьа, шен дуьххьара шен тӀе вахьйу деанчохь, Жабраил малик деанчу хенахь. Шен хилларг хӀун ду те бохуш, и воьхучу хенахь. Хадижас аьлла цунна: «Валлахи, хьуна цхьа а вон хӀума хир ма дац. Дала хьуна цхьа а вон хӀума хуьлуьйтур ма дац. Хьо Далла дукха везаш стаг ма ву, хьо оьзда стаг ма ву, хьо гӀиллакх долуш стаг ма ву, хьо дика ваша ма ву, хьо дика лулахо ма ву, хьо комаьрша ма ву, хьо къинхетаме ма ву. Ша дог тешна ма ю хьуна», аьлла цо. Хьовсийша, кхин цхьа а цул хьалха хилла ма дац. Ша дог тешна а ма ю, хӀокху умматан Дала хьо элча ваийтина аьлла тешна а ма ю ша. Оццул къобалвина цо иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу Хадижата даьхни долуш зуда ма хилла иза. Хаза нехан санна бахам болуш, аьтто болуш зуда ма хилла. Шен дин масийтта баьӀнашкахь караванаш хӀокху агӀор дӀайохуьйтуш, догӀу агӀор дӀайохуьйтуш, оцу замангахь караван дӀаяхийта наггахь бен адам хуьлуш дац. ХӀета? ТӀаккха инзаре бахамаш болуш зуда ю иза. И шен берриге бахам Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкхаман юкъа биллина, Делан Элчано и накъост, дика накъост хилла. Цундела шена дина хилла долуш долу дика чӀогӀа цуьнан баркалле хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.